Vježba broj 6. Te, si, su, et, is, tub, sun, zisun, ebetin, terisen. U vježbi broj 6 nalazimo tepavo s koje izgovaramo na način da stavimo jezik između zuba i kažemo se, si, su. Etub, teubeten, zeburin, rise etun, ubiset, risdetun, waresetin, zawir, newaran, ebterun, sebtu, tarbe'e, eruse'e, euresen, ininbeze, ze'wir, وأوسد نورت